Nii, loodan, et oleme kenasti kuulda. Oleme täna siis külas ettevõtte Dunker Bravery. Ma loodan, et ma ajatasin seda õieti. Et natuke rääkida siis majandustarkvarast ja tehnoloogia rollist ka sellises äris, kui siis õlle tootmine. Ja ma täitsa juhuslikult siin on olemas ka näiteks pudelid, siis need, kes ei tea ja ei ole poest leidnud, siis selliseid kirevaid vahvaid õllasid tooda. Aga ütleme nii, et me räägime siis Dunkeri ärist ja nende minevikust, olevikust ja tulevikust tegelikult hiljem natuke pikemalt. Ja ma alustaksin tegelikult enne tutvustusringi, kes meil siin laua taga on, hoopis Peetsi Sikkera hästi lühikeseks tutvustusest, et millega meie tegeleme, sest meil täna on siin kuulajate keskel ka päris palju selliseid, kes võib-olla meid nii hästi ei tunne, et mis ettevõttega tegemist on. Ja siis peale seda tutvustust paari minutiline, nii nagu seda tavaliselt teen, siis peale seda juba hakkame pikemalt rääkima siis tegelikult Dunkerist ja inimestest, kes me siin laua taga on. Aga lühidalt siis jah, Peetsi Sikkerast. Ehk oleme majandustarkvara lahendusi pakkuv ettevõtte ja olnud tegelikult Eesti turul juba oma 20 aastat ja tänaseks umbes 70 inimest ja toimetame mitte ainult siis Eestis, vaid tegelikult kogu Baltikumis ja ka Soomes, kus meil on väike kontor olemas. Ja aastate jooksul siis on meil olnud umbes 500 klienti, enamus nendest on siis Eesti mõistes sellised keskmised ja suurettevõtted pigem. Aga on ka väiksemalt, nii et kindlasti ei piirame kuidagi nagu ettevõtte suurusega oma kliente. Ja millega me siis tegeleme või mis sektoris me toimetame? Ei hakka neid kõiki nimetama, aga väga laialt siis kolm sellist sektorit on kaubandus, siis on tootmisvaldkonna ettevõtted ja siis on teenindusvaldkonna ettevõtted. Ja pakume siis Microsofti platformil Business Centrali lahendust vanemat tegijad ja need, kes võib-olla on pikemalt kokku puutunud majandustarkvara teemadega teavad, et selline toode nagu siis Microsoft Dynamics Now oli siis vana nimega, nüüd siis uue nimega Business Central. Ja lisaks sellele pakume klientidele palga ja personali lahendusi, mis on siis tegelikult sama platformi peal, aga oleme ise siis Eesti jaoks loonud vastavad lahendused. Lisaks muidugi ärianalüüsi lahendusi ja loomulikult juurde ka siis veel kõik võimalikud e-lahendused, nagu e-poed, siis kaupade haldus, kliendiportaalid, mida me siis teeme reeglina koos oma partneritega. Ja siin ka lühidalt mõned üksikud meie kliendid. Ma tuhisen nüüd üle, sest tõesti ei taha nagu täna keskenduda meie tegemistele niivõrd kui siis ikkagi Dunkerile, aga kindlasti leiaksid mõningaid sellised tuttavaid nimesid ka Eesti ärimaastikult, et kellega siis on ühel kui teisel viisil kokku puututud. No siin on ka mõningad tootmisettevõtted, kuna täna on tootmisvaldkond, siis siit kindlasti on ka näha, et näiteks siin on ka üks teine väike käsite õlletoot, kes me klient on, siis lehe Pruulikoda. Aga täna jah, siis veelkord räägime Dunkerist. Siis nüüd enne kui lähme Dunkeri teemade juurde, siis kaks väikest repliiki veel, et te saate esitada küsimusi. Et selles samas keskkonnas, kõenud kuski selle ekraani, servas on olemas selline asi nagu questions, et kindlasti võite julgelt neid esitada ja püüame siis selle ettekande keskel ja võib-olla ka isegi lõpus siis nendele vastata. Aga selge, et lähme siis oma teemadega edasi ja tänase teema juurde, milleks on Dunker, ma keeran ka seda kaamerat siin. Et mul on täna siin laua taga vestluskaaslastena üks minu hea kolleeg Leho, kes on meil seal tulkas ka tootmisettevõtte kuru ja teatud nendest päris palju. Ja siis Jaanis Tammela, kes on siis Dunkeri juht tegevjuht. Et kindlasti tutvustad juba siis ennast nagu lähemalt. Ja võib-olla hakkamegi sellest pihta, et üldse, mis tegelane see Dunker on? Jah, ma arvan, me ise arvame ka alati, et inimesed teavad tegelikult. Ega liiga palju ei teata väike poolijatest. Aga pika mööda tuleme turule, et siis teadmine kasvab. Ma ise olen, nagu öeldud, Jaanis nimi ja vean siis Dunker Bravery ja tegemisi siin viimased või üldse need 6 aastat või kuus natukene peale. Et minu taust on
see, et ma ise olen õppinud arvutisüsteemi tehnika inseneriks, töötanud IT-valdkonnas pool elust enam vähem ja sellise kasvava õlle huvi ja elu arenguga jõudsin sinna, et võiks hakkama õlut tegema. Õlut sai tegelikult tehtud päris palju, aga siis tekis selline tunne, et oma õlu on parem kui see, mis turul saada oli. Ja siis nagu näha, tekis sama mõte samal ajal ka paljudel teistel, et 2014, kui tanker loodi, siis samal ajal või samal aastal või isegi natuke varem tulid turule päris mitmed tegijad. Ja pärast seda siis ettevõtte lõime kolmek kesi, tegime kõik asju algusest peale, nii nagu ikka startupides, et igaüks teeb seda, mida vaja on. Ja nüüd nende pikkade aastatega siis on see läinud iga aasta natukene jälle professionaalsemaks. Et 2015 kolisime esimesse graasi, siis 2000, töötasime paar aastat, 2017 hakkasime uue koolikoja plaane pidama, need, mis seal slaidide peal ka nüüd jooksevad. Et, ja 2019 kolisime siis uude koolikotta sisse, kus me praegu oleme. Me oleme kasvanud tähedel, ütleme siis keskmiselt 50% aastas nende aastate jooksul. Ja praegu siis selli väike pruulijatest tugeval teisel kohal. Et mahtude mõttes see väike pruulimine ise on ikkagi õlleturust väga väike osa, umbes 3% juures, et me ikkagi räägime ikkagi nissitootest. Küsin vahele, et palju täna tooteid on erinevaid? See on hea küsimus, aga ma tegelikult ei tea, et see ongi nagu põnev selle ala juures, et me tuleb liiga palju tooteid kogu välja, et nagu ise ka nagu üle lugeda neid. Ja nüüd loomulikult viimastel aegadel vähem, et on liiga palju, on see välis tingimused meie mõjutanud, aga meil põhivalikus on üks 10 kontoret tegelikult ja siis lisaks igasugused hooajatooted, ühekordsed tooted. Uue sisseseadega me läksime siis tootmisega ainult purkide peale, mis oli ka jälle ainukordne siin mail, aga väga selge trend juba ammu siis Ameerikas ja Euroopas ka vaikselt. Ma näen, et laual on ka pudelid. Ja pudelid jäid, need pudelid, mis siin on ka näha, mis siin läbi jooksid, et need on väga erilised ja pikalt laagerdatud, kääritatud õlled. Ehk need on sellised apuõlled, mis pigem maitsepoolest langevad sinna veini kategooriasse. Ja neid me jah kõiki teeme vähemalt aasta, mõnda veel kauem, need hoiame vaatides ja nii edasi. Et need on meil ka oma jagu, need on erinevad marjadega, aga see on, kui me räägime, et käidelu on nissitoode, siis see on veel väike osa, viik osa nüüd sellest, et see on väga väike osa. Aga purgiga oleme saanud nagu päris hästi murda seda müüti, et purk on kuidagi halb õllele või et on kuidagi odav, et see ostub suurte kohvritega alati. See ei pea alati nii olema ja pikka mööda see inimeste arvimused muutuvad ja 2021 on võibolla ongi muranguline, et praktiselt kõik väiketootjad tulevad purkidega välja. See on ka hea märk, näitab, et me oleme õiges suunas liikunud. Suurte meeskond täna palju teinud? Meil on praegu 8 inimest. Meil oli vahepeal siin 10-11 inimest juba, aga nüüd oleme kokku tõmmanud, ootame jälle, kui ajad paremaks lähevad. Kas see töötajad on ka kuidagi nagu sõpruskond kuidagi või on seal ka tulnud täitsa niimoodi inimesi tänavad, kes ütlevad, et ma tahan tulla pulpi liigutama katkus? On nii ja naa. Kui me alustasime, siis me tegime ise, siis käisid sõbrad abis. Mingi ette sõbrad enam ei võtnud toru. et nagu, ega me siis ei maksnud muus kui õlles ja siis ühel või teine põhjusel, jah? Ja siis hakkasime otsima, kes tuleks nagu päriselt tööle ja juppi kaupa ikkagi niimoodi suus suhu ja tutvusringkonnad on need olnud, et nüüd viimased pruulmeistid on olnud küll täitsa
niimoodi, et väike tutvuste kaudu, et keegi tunneb kedagi ja tuleb pakkuma. Et seal see pilt, mis väljas oli, seal on natuke rohkem rahvast meil, et nüüd on natukene vähem. Aga see on paratamatu, et inimesed ikkagi tulevad, õpivad paljudele. Tundub väga seksikas ala, et teeme õlut, aga ega tegelikult tööd on palju ja tööd on raske. Aga räägi, sa ütlesid, et alustasite garaasist, on ju, nii öelda nagu, kus kõik suured firmad on alustas. ja sul on see IT taust, et kuidas sa algul, üks pool on see, et sul põhibiisnis on ju, et sa hakkad seal õlut kääritama ja seda valmistama, on ju. Aga see nagu, et IT lahendused, kuidas õlle äris üldse IT lahendused sind kaasa aitavad või kuidas te nüüd garaasis seal tegite, kui sa ütlesid, et sul on IT taust, kus sa siis ka kribasid kiiresti ühe õlle lahendus endale valmis sinna või kuidas selle IT poole pealt oli? Tegelikult õlle siis proovimine on väga tükkene algoritmi järgiv nagu tegevus, et see peab väga täpne olema ja vaatame mõelda, miks nii palju IT mehi nagu on see selle maailmas, et põhjas ja lehe asutajad ja võib-olla mõnedki veel, kes seda on kui Soomes näha, et väga palju IT mehi on siis nagu proolikoja teinud, aga see on, ma arvan, et see üks põhjus ongi see, et see ongi väga konkreetne süsteem, mida peab järgima siis nagu ja seda on võimalik siis masinale selgeks teha. Et kui me varem tegime ikkagi niimoodi, et keerasime seal seierit, et hoidsime või noh, keerasime nuppe, et seier läks keskel, siis nüüd selles uues ruulikojas, noh, mis on täis automaatne, me ikkagi usaldame seda algoritmi. Ja seda ongi väga põnev vaadata, nagu, et kuidas see siin siis üles ehitatud ja seda natuke tuunida. Et sa paned toorene ühest otsast sisse, hoidud nupule? No sisuliselt küll, jah. Et natuke, pigem, see on õige jutt kõik, aga lõpuks, kes siis otsustab, et kes selle algoritmi valmis teeb, et see on siis inimene. Et küsimus on siis nagu retseptides, eks? Just nimelt. Jah. Et noh, meie retseptid on lihtsalt, et meil on neli komponenti, meil ei ole kõigil, vahe pole, milline õllekood, kes sa oled, kui suuri või väike, et meil on neli komponenti. Et tegelikult on ju lihtne, et võtab kõiki ja segad kokku. Ja aga ma kujutan, et see ei ole nii, et ma tulen ämbriga ja viskad nagu suvaliselt biokutada linnast ja viskan kuskile mahti sisse ja aastan palju pihku mahub, et ikkagi see on väga täpselt peavad olema retseptid, eks? Täpselt, jah. Ja noh, seal ongi, et kõik komponenti on tuhandeid, mis saab valida, siis on omakord protsessis, temperatuurid, ajad, mida iganes, plus igasugune muu keemia veel juurde, et väga läheb keeruliseks. Aga nüüd vaadata, et see on nagu selle õlle tootmise iseprotsess, kus noh, ühest osast läheb need komponent sisse, piltikulest teise osast tuleb valmiselu välja, aga nüüd sinna juurde, kui me vaatame kogu ettevõtte protsess, sinna juurde tulevad kõik need laod ja et ma pean nüüd ostma neid asju õigel ajal, kui ma olen väike tootis arvatavasti, ma pean mingid oste konsolideerima, et saada paremat hinda ja nii edasi ja tagasi. Kas see nüüd on algusest peale, noh, ma usun, et kui neid tooteid oli vähe, siis ta oli suht lihtne, nii nüüd kui tooteid tuleb juurde, siis, noh, siis kas ta on endiselt Excel, paper või pliiats või mis, kuidas see nüüd on arenenud see pool, et ka lisaks sellele, et õlu läheb sinna masinatesse, aga kogu see muu protsess? Ei, me oleme neid ämbreid kõvasti kolistanud, võin rääkida küll, et meil on tegelikult algusest peale 2015 on üks raamatupidamise tarkvara, kus me siis ladu hoiame, aga mitte nagu liiga edukalt, et meil on siis, jah, pildi peal on näha, et meil on tooraine ladu, pooltoorete ladu ja siis aktsiisi ladu. Ja siis kogu selle arvepidamise aluseks on siis need samad tootmised või tootmise protsessid või need retseptid, millega siis ühest laost siis tooraine võetakse ja see saab pooltooteks. Ja noh, tegelikult liiga hästi me seda ei oska ja ei vigu tuleb palju sisse, siis see on liiga suur inimlik faktor. Ja siis ongi kõrval on ikkagi Excel ka, kus siis üle arvutada või et mille peale kindel saab olla. Et kui komponentid on näha, siis sa tead, et see hinna kalkulatsioon on ka õige. Aga selle mõtlemise sa öelnud, et ikkagi olete kasvanud iga aastaselt ja kasvate veel edasi. See on noh, väga tüüpiline, et iga ette alustabki, noh, kas siis on see Excel või oma käepäraste vahenditega, rohkem ei olegi vahendust. Aga see on nüüd mingi etapp juba saavutatud, kus te näete, et Excel on hea küll,
loominguliselt saab läheneda ja mida kõike veel, aga ta jääb nagu kitsaks, et seda automaatikat seal ei ole, kontrolli ei ole ja nii edasi. Sinna etappi te olete nüüd vist juba jõudnud. Me oleme jõudnud ja tegelikult juba natuke varem, kui me siia kolisime, aga me ei tahtnud ka kahte projekti korraga nagu käima lükata, sest kolimine oli niigi väga nagu stressi rohke. Ja sel juhul oleks selle läinud see asi nagu veel keerulisemaks, kuigi võib-olla hea just alustada nullist, et uus lahendus ja aga meileks, selleks nagu liiga palju inimesi ei olnud, et üks inimene oli puudu, et siis oleks selle siis läbi vedanud. See on väga alati, hea märkus. et ma ise olen selliste suurte projektidega nagu kursis ja ma ütleks, et meie projekt väga suur on, aga ma ütlen, et selliste vahetusprojektidega ja tarkvaraprojektidega ja alahinnatakse seda, et see ettevõte ise peab panustama ja väga palju, et see on nagu selline koht, kus peaks nagu kaks korda mõtlema, et kes nagu pihta hakata. Ja meil oli üks osanik, kui ilgilt lahtis hakata kohe pihta ja ma ütlesin, et ma ei ütle sulle, et ärme tee praegu. Meil ei ole sellist jõudu, et seda läbi veeda. Ja siis jäi meil tegemata. Ja eelmisel aastal jälle pool põhjust liiga palju investeeringuid teha. Aga me jõudsime jah sellesse kohta umbes siis kolmandal või neljandal aastal, et oleks vaja muuta midagi. Mis see muutmine on? Et tegelikult, nagu ma ütlesin ise, olen kõendil kõik ütlevad, et Excel on väga võimekas tööriist. Kus need vajakajamist tekisid? Kas ongi nagu pigem see automatiseeritus või andmete detailsus või kus poolt nagu see arenguga need puudujäägid tulevad? No, loomulikult müügimeestele ma teada, mis asjad maksavad. Et see on nagu esimene ajoo, et igapäevaselt, et ja see tuleme suhteliselt kiiresti nagu näha kohe ja mis meetodidest tuleb, see seda tegelikult ei huvita. Firma juhtimise poole pealt on tegelikult see selline dashboard, et kus me nagu finantsmõttes oleme, et see on ka nagu asi, millest mina olen puudustunud, et selline Excelis tegemine lihtsalt on väga aeganõudev, et on võimalik, aga ja ta ei ole ka online, et ta on nagu siis near real time, et me mingil hetkel peale vaatame, siis juba andmed on peatud ka vanad. Ja siis kõik see muu, kui lihtne on seda tootmise protsessi siis nagu selles süsteemis teha, et ega üks inimene jääb ikka sinna vahele mingil määral, et päris masinast siis süsteemi siis need andmed ei liigu. Ja see on suurem veakoht ka see inimene, aga selleks, et see inimese vea võimalus oleks väiksem, siis on võimalik seda inimese tegevust piirata. Ennem sa mainisid seda, et teile eelmine aasta ei poolel, et on seda inimest, kes seda eest näeb. See oli väga hea märkus, et see peab olema. Aga teine, mis me nagu oma praktikas näeme väga tihti, et kui need muutused tulevad, siis see ERP-projekt või majandustarkvara või ükskõik mis IT-projekt, ta ei ole nagu pigem, ta ei ole nagu IT-projekt, ta on tegelikult ka selline muudatuste juhtimise projekt, nii et sul peavad need harjumused muutuma, kui sa oled harjunud mingit asja, ma ei tea. Eks oli selles tabelisse paneme, nüüd pead järsku kuhugi mõjale need andmed paneme, siis see on ka nagu suur väljakutse. Kus sa näed, et kui sa oled täna, oled siin kasvanud iga aasta mingi kahekohaline arv protsente ja muud kui kasvad edasi, et kas need inimesed nagu nende muudatustega, kes sul on, tiim on väike ja kergem, aga sa tulevad nagu kaasa hästi. Ja ega inimesed on erinevad, mõned väga meeldib, aga muutused mõnele meeldi üldse, et miks me ei peame nii tegema ja miks nüüd just praegu. Kui me kunagi alustame, siis ma tegelikult tegin kahek esi mina ja siis raamatupidamisfirma, kellega me siia maailma siis koostööd teeme, tegime siis sellise, meie platform võimaldab nagu väga palju asju, et tegime siis sellised reeglid ja protsessid, kuidas siis see tootmine käib ja kuidas seda arvestust tehakse. Ja see oli nende jaoks uus ja minu jaoks uus, et oma arust tegime nii hea asja, kui me oskasime tolle hetkel siis koos ja nüüd me oleme jõudnud järgmisse kohta, kus peaks neid asju hakkama muutma, aga võibolla peaks ära defineerima hoopis, mida me tahame saada. Et mida ma ise olen ka nagu IT-projektidest näinud kunagi, siis reeglina see klient, mis ta sulle räägib, see ei ole see, mis ta tegelikult tahab. Et ta ei oska seda seletada, ta räägib sellest, mis tal olnud on ja siis sellest, mis ta tahab muuta. Aga harjumustus. Võibolla oleks vaja rääkida, et mis see nagu, kus me tahame olla päras jõu. Ja siis teha protsessi täiesti ringi. Et see on, ma arvan, palju mõistlikum lahendus.
hakata lahendama mingit kahte või kolme probleemi selles. Ma olen ka sellega hästi nõus ja tegelikult kui klientidega rääkida, kes sinna teile on läinud ja ütled, jah, me oleme valmis, me tahame seda teha, aga siis kui näiteks sina ütled, et tegevjuhina ütled, et jah, me oleme valmis ja siis kui tegelikult peab kaasa tulema kogu meeskond, mida suurem see meeskond on, siis võivad need raskus kohad tulla, kus ei ole lihtsalt valmis muutuma. Selles mõttes on hästi oluline, et kogu see meeskond, kes sul on siis neile on kommunikeeritud seda ja öelnud, et muutused tulevad, muutused peavad tulema. Et see on nagu hästi oluline selles osas. Ma korra ütlen ka siis vahendan, et need vaatajad hetkel, mis näevad ekraanil neid asju, mida nagu Jaanis on välja toonud, mis on nagu põhilised siis sellised automatiseerimise kohad, on see siis ostuplaneerimise poole pealt, millest põgusalt juba rääkisime, või siis laoarvestus või automaatne siis aktsiisi aruandus riigile. Võib-olla paari sõnada siis nagu kommenteerid neid, et ma saan aru, et täna väga suur osa tegelikult, nii nagu lehasin kordavalt, mis tõenud, et käite Excelit. Jah, no tegelikult see tootmise osa on siis meil praegu Eevas. Ja tootmist on kahte sugust, üks on siis see, kui me toodamegi pooltoodet ja teine on see, kui me toodame siis pooltootest valmist toodangut. Ja seal toorenid on erinevad lihtsalt, aga tulevad samast laost. Ja siis lisaks aktsiisilaole meil on tegelikult kolm lagu veel nagu kaubalaud ja siis on ladusi on nagu erinevad, mille asjad liiguvad ja nagu ma ütlesin, siis see kõige nõrgem lüli on ikkagi see inimene, kes selle liigutuse teeb selle sama kandilises kastis oleva liigutuse. On teda palju tuleb ette see, ütleme sellised inimlike erroreid või vigased? Tuleb ikka, jah, aga nüüd on nagu ma õppinud, et kuidas need üles püüda ja kõrge parandada. Sisuliselt me siin igapäevast ei saa muuta neid andmeid kohe, sest see aktsiisilao teema on natuke teissugune. Aga ja mis siis nagu lisaks sellele, mis siin näha on veel tegelikult ju tulevad juurde igas aruandlused, mida praegu teeme ka suhteliselt käsitsi. Nüüd on siis pakendi ja pandipakendi ja mis meil on veel igasugused statistikaametid ja mõtlen, mis on veel aktsiisid. Palju. Ja no tegelikult need on nagu asjalikud asjad, et statistikaamet välja jätta. Küsin võib-olla veel siin aruandusest natuke teise nurka, ütleme siin all vasakul nurkas on, et just su nimetatud, eks ju aruandus ja digitaalne suhtlus riigiga. Teine pool, mis aga nagu võib-olla vaatajatel või kuulajatel nii palju, et meil on ka järgmises ägi IT-s ilmumas tegelikult artikkel selle sama teema Jaanisega. Aga selline küsimus, et sa tõite seal väliselt kaasaegne juhtimisaruandus. Et kuidas sa nagu täna sellega hakkama saad või mis on üldse need mõõdikud, mida sa nagu jälgid igapäevasest töös ettevõtte juhtimiseks? Jah, no see enne me põhjuselt arutasime ka, et mis moodi üldse need juhtimised käivad. Et loomulikult katsume seda toote oma hinnast lähtuvalt siis neid hinnastamist teha. Seda on keeruline teha, kui me ei tea nagu mis aasta toob, et palju meil siis tulevikus müüme või toodame. Ja põhimõtteliselt finantsjuhtimine on ikkagi põhimõtteliselt, ma saan aru anda, et siis süsteemist ja teen need Excelis endale nagu nähtavaks või sobivaks, et sobivaks, nii aastal. Leiad neid. See ongi see Exceli looming. Jah, tegelikult on siis niimoodi, et kindlasti liiga hea see ei ole. Jälgime rahavoogu loomulikult, mis on nagu kõik kriitilisem ja siis tellimusi jälgime, palju me reklaame kulutame sellel ajavahemikul ja välis müük on ja katsume järeldusi teha siis kõik andmete pealt. Ma tahan küsida, et kui ma tulen selle kasvu juurde tagasi, et väiksest firmast mõtku kasvad ja kasvad, et üks asja on see, et kuidas ma kasvan, ma saan rohkem tuluosa, ma müün rohkem. Kas sa näed kuidagi, et üks on see, et kui müügimehed teevad head tööd või sinu partnerid teevad head tööd, kas näed kuidagi ka, et mingi IT-lahendus võiks juba olla, mis aitaks sul kasvada? Olgu see majandustarkvara või ükskõik, mis, ma ei tea, tootmise planeerimine või tänapäeval mingid popid mõisted, AI-id või tehisintellektid või on nagu üldse selle peale mõeldud juba, et võiks seda tänapäevast sellest popitehnoloogiat kasutusele võtta või aitab see üldse ettevõtte kasvule kuidagi kaasa?
No, kindlasti annab ära kasutada neid asju loomulikult, aga ma praegu nagu tead näidet ei too kuidagi välja. Ma ei tea, AI kuskil vaatab nüüd, et kuskilt loeb, et meil suvi tuleb soe. Kukume tootma. Kunagi võib-olla kommentaari, ma mäletan, me tegime Premiale sellise, Premia küsis, et huvi pärast, et kui palju ilmaga on korrelatsioon, mis neis jääb. Ja see on nagu dünaamiline tootmistsükkel on, aga põhimõtteliselt seal on nii täiesti arusaadav korrelatsioon olemas. Jah, no tegelikult peaks võib-olla panema siis müüginumbritele kõrvale, et keskmise temperatuuri on. Et see pole üldse halb mõte. Hästi sesoone muidugi meie tegevus on, et või müük. Vähemalt Eestis, et Eestis on see suvi ja talv on ikkagi mõlemad täitsa eraldi aastaajad. Et ekspordime umbes poole, et õnneks nüüd hakkab vaikselt kevad tulema. Või on käes kevad siis Kesk-Euroopas, et siis loodame, et nüüd piirangud kaovad ja mida me tahame vältida on eelmise aasta seda hetke, kui järsku läbi sai kõik. Nagu mai kuus järsku öeldi, et andke kaupe, meil siis nagu ei olnudki enam järsku, sest me juba olime nagu maha matnud plaani, et tuleb mingisugune kevad või suvi. Aga või noh, vähemalt see nõus kasvas nii järsku, et me ei jõudnud sellele reageerida. Et seda tahaks vältida, et selle kohta ai võib-olla oskas meil arutada midagi. Kui keeruline teie tänatuse ostuplaneerimine siin juures on, sest tavaliselt see, et kasvab, eks ju, see keerukus kasvab ka mahtudega seoses. Mm-hmm. Ma mäletan, et kunagi vist oli üks meie klient HKScan, eks, et seal kunagi ühe need inimesega tuli jutuks, et kui sa põhimõtteliselt kuskil, ma ei tea, kanafileerad setis gramm soola, siis me räägime eks tonnidest, et me peame siis kas hoopu või vähem tellima, et see tarkus see tagab juba olemiseks. Jah, ma arvan, et me oleme piisavalt väiksed, et meil ei, meid sellised mured ei kummita, et me katsume, et kui me tellime kaupas, me tellime rekkadaie, et siis on nagu kulud okei, et me ei pea nagu, et mitu rekkad siis tuleb nagu kuus, seda ei pea nagu veel muretsema. Et võib-olla alguses oli kõik raskem, et tootsimegi siin 8 partii kuus siis nagu, et need välja arvutada ja seal tekisid mingid nihked, et teeme hoopis midagi muud. Aga praegu nagu see kõige ja keerulisem ei ole ja tooraine on tegelikult üsna nagu lihtsasti saadav ja kiiresti, et ei pea midagi broneerima. Et on loomulikult keerulisemaid komponentidest, samamoodi on purkidega ja kõik läheb purkide peale, mis juhtub, et alumiin saab otsa ja toote mahud saavad täis, et aga tegelikult need, kellel on lepingud, siis purgitootjatega need lõpuks saavad ja teised ei pea vaatama, mis järgi jääb. Ja kuna meil on ikkagi oma disainiga need purgid, siis me peame pikema ajalise plaane tegema seal. Aga seal on suur tootjad hästi rajad sisse käinud, et need ettevõtted oskavad pakkuda neid variante juba. Kuidas ei peaks ikka siia kohale tooma, sest meil ei mahuks jätta ära, mis ühe korda oletakse. Aga üks küsimus, mis mul nagu tekis siin veel, et mille põhjal sina täna, kui sa seda valikut teed võimalik ütleme, uue majandustarkvara osas, et mis on need kriteeriumid, mille järgi saavad, et sa valikut teha? Ma ütlen, et hästi palju loeb see, et kes sulle müüb seda. Et see on hästi tähtis selle koha pealt, et kui kunagi ühe ringi nagu hakkasime valima, siis esimene küsimus oli, et aga mis te nagu aksiisidest teate üldse? Kas üldse nagu teadmine on olemas, et kas on midagi tehtud sellist? Et alati peab jalgrats leiutama, et võiks olla selline know-how olemas või vähemalt võimalik hankida. Et see on üks asi, aga tegelikult ega juba keeruline valida nagu seda õiget. See on, ma ei tea, arvuti valimine või auto valimine oli kaunast nagu lihtsam. Seda ei ole, kõik on nüüd moodi. Et kõik on pilves, kõik näevad head välja ja kõik on ilusad meie dashboard ja kellad viled. On pilvelahendus on see, mis on sinu arvates nagu ainuvõimalik valik? Ma ei näe küll muud variant. Kui ma hakkaks mingit data serveritel pidama, siis see oleks nagu täitsa teine töö juba. Ja seal on IT tausta võib-olla sarja, et keegi küsib, et kus need minu andmed on, et ma ei tea. Seda küsimus sulle küsimus tekib, aga sa ei karda seda. No ma arvan, et me elame nagu nii selles olukorras, kus peab aru saama, mida sa oma arvutiga või telefoniga teed, et see
need andmed läheksid hoopis teistmoodi kaduma kui see, et nad on pilves ja hoitud. Ja keegi professionaal neid haldab seal. Et, ei karda seda ja peale selle lõppkokkuvõttes, kui palju meil neid saladusi siis on. Et kokkuvõttes... Sama üle retsepti või? et võibolla tõesti tead mõni retsept, aga see teadmine on ka väärtuselt võibolla mõne aja pärast. Et, kas või finantsandmed, nad on ju poole aasta pärast nagu nii teada kõigile. Et äri otsed peaks tegema nagu kiiremini ja võibolla need otsused, mis paras kui tehakse, on siis kriitilise tähtsusega, mida peita juba edalt. No üks, mida meil paljud kliendid, kes me juurde on tulnud, on välja toonud, on, et nende jaoks on oluline see, et oleks nagu võimalikult ühildud selle kõige muuga, mida me kasutame igapäevaselt. Eks siis on, et siis valdavalt muidugi, kas kelle kahuks, kelle õnneks on see Microsofti muud kõik võimalikult kontorid arvad, on siis Excelid või Wordid ja see eeldus tihti lugu on, et nagu oleks võimalikult integreeritud selle keskkonnaga ja võibolla teine pool, mida siis nähakse, ongi, et on rahvusvaheline lahendus, mis siis tagab selle mingi pikaajalises perspektiivis mingi arengu. Eks, et kui palju nagu need rolli mängivad. Ja valiku koha pealt loomulikult veel, mis loeb on see eluiga, kuidas seda elu soitakse, et mis sai sellest eelmisest dünaamiksest on ja mis seal nüüd on juhtunud on ja edasi. Et ajalugu vaadata võibolla. Mis seal sai siis? Ja ei saanud mida, lihtsalt tuli uus põlgkond peale ja Microsoft arvas, et tuleb nimi ära muuta. Okay. Loogika asjad on samad, aga sama hea sisu on seal edasi. Ja see Microsoft on nagu liikunud hästi juuliselt nagu just pilve poole, ja pilve lahenduste poole ja appide tehnoloogia. Et noh, kunagi oli nii, et kui ikka klient tahtis omale, mis meie ütleme klientide oma pärane, enamus on ikkagi nii, nagu ma enne põhjusin veidikele suuremat ettevõtted, siis nad tipuvad ka kõik tahtma väga seda rätsepa ülifonda. Ühel pool platform seda võimaldab, aga vanasti oli ka see probleem on, et mida rohkem neid muudatusi tegist, seda valulisem oli pikas perspektiivis kõik võimalik versioonivahetus ja nii edasi. Täna Microsoft on teinud hästi suure muudatuse selle koha pealt, et tõesti on nagu appide tehnoloogia, siis me muudatused, need on sinu oma tooted seal, noh, meil on natuke nagu telefoniseks ja tegelikult uued versioonid tulevad peale. Ööga panad see nagu klientidele, siis uusperse on peale, et see on nagu võibolla selline suurim muudatus, mis on mitte ainult Microsoftil, aga paljud teistid konkurentid on tegelikult sama tehnoloogia, sama ideoloogia, kus suunas nagu liigutakse. Et nii on. Küsin veel nüüd, kui me ei saa üle ümber sellest pandeemia või sellest teemast, et kuidas see e-müük, e-kanalid teid mõjutasid? See on nagu hea vaadata, et eks mingi paari kuuga panid kõik oma veebi kanalid tööle. Et meil läks umbes, me tegelikult oli veebi uued valmis, aga me ei olnud teda kunagi nüüd arendanud, kui peaks. Et paar ööd läks, kui lockdown tuli see eelmise kevade oma ja siis töötas ja hakkasime siis niimoodi jooksvalt arendama. Et üllatavalt hästi nagu kasvanud. Me kunagi ei oodanud, et me suudame üldse ise müüa nii palju otsesid tehase poest ja posti panna ja kohale viia. Et see on nagu väga hea, nagu positiivne märk olnud seal. Ta päris ei asenda seda baaris käimise nagu käivet, aga vähemalt nagu jõuab otse arvele ja kiiremini. Aga kuidas sa näed, kas see veebipood on selline, peaks olema selline tüüpiline e-pood, nagu ta meil Eestis on, et mul on seal mõni kaupasid ja siis kas ma saan mingit kliendikaardi soodustust on midagi, et mulle endale tundub, et see käsitööl nagu klientuur on selline natuke valivam või selline, et neile peaks kuidagi personaalselt lähenema, et kas see IT-lahendus peab nagu toetama või selline, mitte lihtsalt, et ma müün, või tule võtta kaup või mine võtta smartpostist välja või kuidagi ka seda personal touch nagu seal looma, seda marketingi poolt. Eks ta on emotsiooni ost nagu nii peab olema ja kõige tähtsam, mis selles veebi koha pealt on, et olema inimese jaoks lihtne ja mugav kasutada. Et ma ei pea hakkama seal täitma mingisuguseid ankeete asju, et sa mõne klikiga oma makse tehtud ja tuleb sulle ära. Et peale seda, kui sa selle ostule, et siis nagu ära välja valid selle kauba, et midagi selle presenteerimine, seal ei ole midagi sugust erilist. Ma ei usu, et see käsi tulla jõule peab midagi väga erilist on. Et ta on kõigi tavaline klient, kui võibolla on natuke rohkem võimalusi. Et toode on ikkagi nagu suhteliselt kallis võrreldes siis tootega nimega õlu lihtsalt.
et sellepärast see klientuur on natuke teistsugune, aga samas on ka väga palju kliente, kes ütlevadki, et neil meeldibki see, et nad saavad selle ühekordse ostu, ostavad pigem vähem ja jõuavad vähem, et need kõik kuidagi siis kõnetada seal, nüüd ei ole. Ma ütlen, et minu arust on Eestis nagu see sihuke korduvostu meelitamise teema on nagu neil sihuke lapsekingad, kus sa käid kuskil Amazonis või kuskil käid ja korraks ainult vaatad korraks peal, siis on kõik ekraanid on pärast asja täis, et just see pool, et ma saan küll selle esimese ostu võib-olla seal paarkend eurot midagi ära teha, aga et ta nüüd tuleks mulle ka tagasi. Meil on jah, et kuna meil on nüüd alkohovad tooted ka, siis me saame natuke rohkem reklaamida, aga need automaatsed pikselid ja Facebookid, ega nad ei luba isegi alkohovad reklaami, kuna meie landing page'il on mainitud alkoholi. Aga väga paljuski on see kohaliku seadusandluses kinni, et on keelatud siis see reklaami tegemine ka alkoholi vabal. Ja see piirab meid tegelikult teiste maadega võrreldes, aga me konkureerime Euroopa turul, et kui võtame kõik Euroopa sellised väiksed õlle teeripoed nagu Shop Tankeree ja enne, siis need on väga palju ja just mul abikaasa on kõva õllesõber, et just sellisel Horvaatiast õlle saabime tasuta. Ta oli ühe korra tellinud, sai juba meili, et mingi soodus ja telli selle omale mingi kasti. Seda ma olis mõtlesin. Et kuidas me horvaatlased suudaksime siit seda müüa, et saatmine on siit oma 25 eurot. Et see sinna inna sisse mahutades on päris keeruline. Kui sulle tahtsid küsida, et kui see nüüd ärisaladuse alla ei lähe, et sa võib minna mainis ka, et teil on 50% eksport. Et kuidas see eksport käib, et me arvastades, et me siin enne saate arvust rääkisime sellest, et tegelikult see konkurents mitte ainult Eestis, vaid kogu maailmas, eks ju samamoodi on väga nagu tihe käsida õllede puhul, et kuidas nagu üldse eristuda ja eriti võõras riigis nagu silma paista, et mis selleks vaja teha on. Jah, partnerid peavad olema, loomulikult see on esmatähtis, et ja mis paljud küsivad ka, aga ma peaksin võtma selle suurema või väiksema, kui meil on valida, siis ma pole nagu hea vastust, et partneri valik on üks nendest tähtsatest äri otsustus. Kas ise leiate kliendid välisturgudel või te kasutate ikkagi mingi kohalik? Meil on ikka kohalik edasi müüa, sest kuna aksiisi kaubaga on tegu, siis ta liigub siit ilma aksiisita välja ja jõuab siis sinna kohalik aksiisi ära. Aga kindlasti me toetame, et siis enda turundusliigutustega proovime abiks olla kohalikul turul. Et kuna see reklaamiturg, ütleme, sotsiaalmeedia on ka globaalne, siis juba raske on see, et meil on see mingi asjad keelatud, Soomes just ei ole keelatud sama asi ja vastupidi, või siis, et Saksamaal pole üldse midagi keelatud, et kui me siis saksa keeles võin kirjutada või teemegi eraldi lehe tegema ja paljud teevadki. Et sellise turundustoega abiks olla, see on raske. Tere reklaami meie ei osta ja ilmselt väiketootjad ammugi üldse ei osta. Ja see üks põhjus on muidugi see, et kes see telekat vaatab. Mina ei vaata telekat. Kui ma vaatan, siis vaatan mingit saadet. Pigem ikkagi vaata, peaks selle reklaami suruma siis sinna Netflixi vahele, mis selle läheb natuke eelarvest välja. Ma küsin, kuidas sul meile IT poole pealt vaadates, et need lääne partnerid, kuidas nemad on valmis suhtlema digikanalite kaudu? Oma klientide juures väga tihti näeme, et kui ka ostetakse kuskilt suurtes kogustes välismaalt, siis tegelikult see on kõik sõike, faktid võibolla enam ei ole teema, aga on ikka. Ma olen ka kuulnud, et ikkagi Euroopa faks on väga PDF-id, käsitööd, seal on ka võimalik digirevolutsiooni teha, kui sa näed para veel. Ma ei tea, meil on muidu faksastega alati see teema, et kirjaga tulevad ikka arved ja asjad. Ja siis kui tuleb DHL-iga, siis on nagu hea firma veel, et teeb kiiresti. Mõtlesin, et saada PDF, siis kui meil on üks firma, kelle müügikontor on Soomes, ka rahvusvaheline firma ja nemad saavad ka DHL-iga selle arve. Ma ei saa, ma peaksin skännima seda, et seda sisse saada sinna. Nüüd ma olen saanud nii kaugule, et siis
üks müügi assistent, see võtab siis ise ja saadab mulle PDF-i. See võttis ikka ka. See ei ole veel, ja pigem on see suurte firmade küsimus, kes ei taha nagu sinna andmetesse minna. Samad vanad harjumused on see, siin nende muutmine suures firmas on sõike keeruline. Eba kurva. Mida kõike veel, see on väike olla hea. Tahad midagi teha, siis sa saad kiiresti nüüd muutusi teha. Ja iga maal omad kiisud, kui seda Aasiasse minna, siis peab tempel olema ja nii edasi. Et nagu, no see ei saa ju panna seda peidepeal templit, tegelikult saab. Et see on selline natuke kohane. Aga vaikselt hakkame kokku tõmbama. Ma tahtsin veel paar küsimust küsida. Et ehkiks üks kuulaja küsimus on tulnud, et milline on su enda tankeri lemmikõlu? Ma olen õppinud selle ära, et sauna session on see minu lemmikõlu. See on meil kõige populaarsem mõlu, et ma olen igal festivali üritanud siis see endale sellist teha, mul hästi kähku tuleks see vastus, et sauna session. Aga mul on meeldinud tegelikult väga palju tõllad ja mitte ainult meie valikust, aga reine on ikkagi humalasi selliseid ibasid. Suures, kas see on nagu, ütleme, mina ei ole suure tõllaspetsialist, aga et kas nagu eestlase maitse viimastel aastatel nagu muutub tõlla? Ma ei raske öelda. Et ei, ma nagu nomenklatuurist ei näe sortimentist. Ei, me pigem oleme ise kohanenud siis klientide poole, et me viimased paar aastat nüüd läinud just seda teed, et laiemale massile siis maitseid pakkuda. Et õled ei pea olema nii keerulised, et võivad natuke lihtsamad olla ja olla sellised pääsu õled siis nendele meie kangematele, aga võibolla maitse küllasematele õledele. Et fakt on see, et ega see hästi eriline elu, sellel on ka väga eriline klientuur. Te sinna ei saa midagi parata. Mis teile kõige kangem õlu on? Ma näen laua peal 7%. Jaa, no meil vist on 15. On olnud, aga ausa, jah. Okay. See on nagu veini kangem. Jah, no meil on ka mingid väga vägevad õlled, mis maitsevadki nagu vein. Parem, odavas veinits ikka parem. Teil on kauplus ka, eks, et kui nüüd see lockdown nagu möödab, siis põhimõtteliselt inimesed saavad ka siia osta tulla vastu. Jah, no meil tegelikult on siin pood ja baar koos ja meil nüüd on toidlustus kööku nõues valmis saamas ja kui ilmad lubavad, siis tavame terassi, et kõik selline on valmis suveks. Ma tean, et siin nii mõnigi teine selline käsitööjookide valmistaja pakub ka täitsa sellised ekskursioone siin oma tootmises ja räägib pikemas lugusid, et kas te nagu pakute ka midagi sellist? Jah, me oleme väga palju teinud tuure erinevatele suurustele gruppidele. Meil avatud uste päevi olnud, meil me osaleme alati avatud talude päeval, saab tulla täitsa tasuta ja tuurile. Et hoidke silm meie asjadel peal, meie sotsiaalmeedial, et kui varsti juba see jama läbi saab, siis me hakkame uuesti tihta. Just. Aga olgu, sellega me hakkasime valitselt kokku tõmbama, siin rohkem hetkel tundub küsimus ei ole. Et sellise viimase noodina siis ma jätaksin kuulajatele sellise info, et kui te huvitab isemisest ja te näete ka nende ettevõttes vajadust digitaliseerimise järgi ja soovite kuskilt pihta hakata ja võib-olla isegi ei teada täpselt kust kohas, siis kindlasti võtke meie ühendust, meie kodulehel leiate ka sellise lingi lausest saab ülevalt nurkast nagu digitaliseerimine või alusta seal. Sinna vajutades siis võite juba endast meile märku anda. Muidugi kõik teised kanalid on ka teretunud, aga et seal saate väga lihtsalt elektroonilist meile tegi. Mõned väiksid isiklikud andmed saate sinna sisse panna ja võtame teiega ühendust ja mõtleme koos, kuidas siis jõuda kaasaegsete uute lahendusteni ja püüame siis anda mingisuguse tuleviku nägemuse. Aga siin kohal lõpetaksime ja suur tänu sulle, Jaanis, meid vastu võtmas. Ma väga vahva särisin, et kindlasti kõikidele kuulajatele ka, et tulge kindlasti küll, kui siin see võimalus avaneb. Siin klaasartan taga juba vaatasin, oli näiteks trummikomplekt, oli siin kuskil tein siin suure tootmisruumis ja vastek muusikat mängiti ja kõike muud.
teistsugune kui tavapärases kuskil suures tootmisringiga. Kindlasti väga vahva meeskond ja vahva kogemus. Aga sellega lõpetame ja suur tänu veel kord.